Nah, satu kena tuh. Masih dua lagi tuh, belum dia. Nah, datang lagi tuh. Wih, datang lagi tuh. Ekornya aja, kakinya nggak kena. Kena kaki tuh. Kipas. Banyak kok kipas dua satu. Tuh kipas, banyak kipas sana. Terenjak ke atas. Wih, di sebelahnya dia. Itu dia kutilang. Iya, dia kan mekar bulunya. Aku bilang kan tuh, masih 3 belum angkat tuh. Tuh laki tuh, Sokon tuh, ninja tuh. Bisa aja, asal lihat kuat ya. Jangan ya pasang kapal. Cukup masih ya? Ada tulisan tuh, tulisan. Ini bukan sekali suaranya. Lihat ya. Cukup kan ya. Nah, kalau bentar ini kalau bentar ini gini nih. Ada. Banyak lagi pakai kalau narik itu bawahnya Cukup ini. Oke. cukup sudah. Bagus biar nih. Nah, kayak tadi tuh, kayak kemarin tuh. Ntar. Oh, belahnya kok, bawahnya kok. Di belahnya tuh. Nah, ini belahnya.
dari sini aja nyaman sini. Itu aja. Tadi kenapa aku jangan cok. Pas injak tuh. Tuh udah dapet tuh, woi. Cepatnya juga. Awal. Dua dah. Ya tuh. Bilang itu ada motor itu. Tuh. Sudah dapat dua tuh. Walah, belum di kamera. Tuh tilangnya turun tuh. Wih, banyaknya. Kok tinggal kesini kan udah dapat. Sudah anu ini. Nah, tuh. Kok dia kesana? Enggak kesini dia. Ini. Ini. Tuh sekali kena dampak, sekali kena banyak dapat tuh. Kan temannya pasti ikut semua temannya kan. Nah, satu kena tuh. Nah, dua lagi tuh belum dia. Nah, datang lagi tuh. Wih, datang lagi tuh. Ekornya aja, kakinya aja kena. Kena kaki tuh. Kipas. Nih. Banyak kok kipas dua satu. Tuh kipas banyak kipas sana. Terenjak ke atas. Wih, di sebelahnya dia. Itu dia kutilang. Iya, dia kan mekar bulunya. Aku bilang kan tuh masih 3 belum gitu. Tuh laki tuh, sokon tuh, ninja tuh. Perenjak apa tuh? Perenjak atau ya? Iya, perenjak tuh kena tuh. Kepala merah dia. Kipas satu. Wah, lemnya kurang tadi kok yo. Itu mau turun tuh, jelas tuh kena tuh. Bawahnya itu nggak ada tadi. Itu ada yang melintang sana tuh. Bawah tempatnya yang kena itu nggak ada tuh. Itu ada kok pelutnya kok. Di ujung sedikit tuh. Malah pergi semua dia. Nggak nolong temannya tuh. Kalau bilang tuh memang di bawah dia agak besar kayunya. Kalau kecil dia jarang dia main. Anak kipas itu cuma pandai jadi dia. Dia segala jadi dia. Jadi itu aja dia. Dia sudah merasakan tapi kan terlengket tapi. Yang tempat yang ditarik itu ya.
mulutnya ditarik kan. Hmm. Suara apa sih kan? Suara apa? Kok begitu? Kabur dia Hmm. hilang itu. Sudah mau lepas yang satu. Yang mana? Oh, yang jantung tuh. Satunya lepas. Ambil tadi. Bener kan? Ada ketemuan tuh. Dia tangkap lagi temennya. Ah. Ada 4 itu. Nih. Weh, kita panen burung posiu nih. Kita dapat serangan fajar sore-sore nih. Ada 1, 2, 3, 4. Ntar yang dulu ya. Silang ini daw sa waldera. Entar. Nah. Sudah matang. Tuh. Nih.